Hello guys, may adlaw ninyong tanan. So karon nangaligo na pud mi og dagat. Ay, karon dili ako kaligog dagat karon nga year. Karon nga tuig karon ako kaligog dagat. So bisan og dili kayo inyon nga bongga nga nami makaibalo dito pero ning kuyog mi kay para lang ma-enjoy pud namo ang mga junakis diring napitan no para makaligo pud sila. Once in a lifetime ra biya pud mi makaligo kay pobre biya gyud taon kayo mi. Wala pud mi nag-abang ani nga sakinan ang among silingan og mga bag sakinan so dili jud mi kakuyog no. So salamat kay sa mga silingan nga nag birthday bitaw siya, deleted birthday ba. So salamat kaayo kay naka-appeal mi sa inyo ang pagpakiyaw sa sakyanan. So makaligo jud mi diri dapita. Unta ang usbahan na pud ang amo ang pagligo diri sa lingan. Hay nako, dawat ra mi og libre. Di man mi mulaka og dili libre gud kay wala man mi ka-afford. So wala na guys, naabot na gid mi diri sa amo ang gianian diri sa Bakyawan Dinas guys. So mag-start na ang amo ang panganaog diri sa sakyanan guys kay adto na mi sa tubig guys, maghimo-himo na mi og sirena dito. Happy kaya mga bata guys kay langoy-langoy na po sila og parat nga tubig kay sa ilahang gilangoyan diri sa mga pertig yung tabanga sa tubig guys, walay timpla ba. So karon urban mi ninyo nga mga ligo mi guys. Ay dili ko maligo guys, ay sila ra kay ko kabalo mo langoy. Kana sila guys nagulat-ulat na sila sa amo nga kanang bitang musulod na kanaman po entrance diri guys no. So kanang mingon sila guys nga ang pangalan daw diri is Bakyawan pero nakabasa ko Bakayawan man di ay Bakayawan man di ni diri, Bakayawan Beach. Dili man di ingon Bakyawan lang siya. So nindot kay ang nindot kay ang tempo sa dagat karon guys, dili ngon nga to sobrang balod, okay ra gyud siya. So diri kay nakasulod naman mi no, nakasulod na mi sa entrance. So ang bata kay naligo na siya, pati niya kalipay diri nga mga kauban kay amo ako mga silingan diri sa amo. Salamat kang sa panon no kay diri wala man jud ulan kay ingon magyud nila nga nay bagyo pero wala man siya nag-ulan guys. Nindot noon kay ang tempo diri. Wala ra masaya ang pag-anis mga bata kay na-enjoy ra man sila sa tubig, dili maingon ng kusog ang balod. Pero naara ni sila diri sa dool sa among giabangan nga cottage guys. Og diri napitan no kay ni anhi ko diri sa among cottage kay nako gisubay diri kon silang ipangbuhat. So kanay isa diri kay nagilaw din siya og isda. So mao man gini amo ang gidala diri guys, isda, nagilaw, nagsugba. O nagluto-luto pa sila sa ilahang mga pansit. Bisan unsa lang ilang dala guys, nagdala sila biko, nagdala sila og kanay kamanting kahoy o gamuti. Syempre kanon sad. So mara po namang gitabangan og kaon dito kay wala man mi handa og daghan para maanhin diri. Kana lang gud simple at least makakaon ta diri nga may pagligo na to utuman man gid ta so makawas mukaon at least natin makaon kaysa wala. Mura man gihapon bintawog may tataog atong mga nindot kay mabusog man gihapon ta. So busy kay sila diri no kay nag-anda pa ni sila sa ubang pagkaon. Ang uban po nagtimo-timo na pod ipanggutom nagikan sa biyahe kay ang uban wala pa pamahaw. So mo kami nanggikan diri mga alas 7 siguro sa buntag para miingon nga maudtuhan didto ug dili pod mi mahapnan og uli. So ingon po ang uban no para dili daw ingon nga gansi ang paghanay diri so nanginas pud daw mi diri. Bisag dili ko kabalo man uban ra pud nila no para magdadala sa kuha. Ang uban kabalo man kayo mo kuha od naman kay sila ani kita kadagat man uban. So nagkuyog nilang pud ko diri og kuan panginhas. So diri nga part no kay ipakaon ko nila aning murag tuyom or swaki siguro ni siya oy mama siguro ni pangalan ni niya nakatilaw na jud ko niya diri nalingaw ko ni nanay kay siguro siya pangot nga dili pud kay siya kabalo mo umot-umot sa mga yuta o sa pagbuhat sa mga kanang sweet ngalan ani ilang gipangha oy mga sweet sarayna og mga bisan unsa lang ilang makuha so ilang kuha kay makaon na pud daw. So masolve na jud ang among panihapon ani guys sinagpanguli namo kay amo man ni sa buwan or sa ano mo ni pagluto kay magakaon naman jud mi ani kay dagan-dagan naman jud among nakuha mga isa kay stockpot na siguro kay ang uban pud mo kuha ganam anam nila gato dito sa cottage no kay bugat pud baya basta kabalo lang jud ka no nga manguha diri mapri jud kay na uli nimo kay makakaon mo jud ta mabusog pa jud ta so makasabaw unsa ba makaprito naman po ni siya gagmay isda nakuha nila no so patin lang lingaw panginas diri guys. Dili mo pud kay niinit guys so bisan pag dili ka mag-jacket okay ra dili ra sakit sa panit pero makalagom gyapon ni siya guys. Sa tinuod lang kapoy na gid sila kay ngano wala ni sila tindog-tindog na sige ra sila kamang-kamang anong lapok tawa ang isa kay maglugos ng tindog pati nakatawa ani isa kay glugos lagi tindog ni isa kay gano pati nang kuana mga tulo duha ka oras niyang kanang mangkamang aniyang balas diri sa dagat kay nang hinas lagi siya tawa din na siya kabangon. Sumura ni ang akong update karong adlaw guys no kay nagvideo man ko diri no para na ako pa-upload karong adlaw kay akang ako isa ka adlaw good guys wala gyud ko naka-upload gihapon para di masayang so mag-video ta guys. So salamat kayo sa inyong pagtan-aw, thank you kaayo and God bless you more.